Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Badapat pulang lawan ulun, Ibu Ida Kamalasari. Hari ini ulun dikawani lawan Ibu Wati Chandra, ya. Nah, hari ini ulun handak memandirakan tentang tanaman herbal. Ngarannya peppermint. Nah, peppermint. Jadi sebenarnya peppermint ini, Bu ai, itu adalah salah satu tanaman mint. Jadi tanaman mint ini ratusan macamnya. Jenisnya lah. Jadi yang peppermint ini salah satu macamnya aja. Nah, ulun kebetulan beisi tanaman peppermint ini tadi. Nah, damini. Nah, Hanyar tahu aja. Coba pian cium baunya kayak apa? Kayak bau rasa bau permen tuh pang kalau kira-kira lah. Bau permen kalo. Bujur. Buhan pian pang beisi lah daun peppermint nih? Kada tahu, hanyar sekali ini gue melihat gue. Hanyar sekali ini melihat. Jadi kenapa ulun beisi ini tadi? Inya anak ulun ini parlu gasan hiasan makanan. Oh. Garnish kah jar urang tuh. Garnishnya. Nah, ijar tadi parlunya nih tiga lembar daun haja. Taga ulun sabanjaran saalaman mancari kadada. Jadi ulun mancari di Makro kadada atau di Lotte Mart wahini, di Hypermart kadada. Akhirnya ulun akali, ulun nukar pohonnya ranai. Oh iya. Nah, jadi ini nang ngarannya anu jar kita tuh tanaman peppermint. Peppermint. Lain pohon lah. Amun pohon ini bakayu tinggi. Ya, nah, ini tanaman haja ya kalo. Nah, jadi ini nih tanaman ini handak ulun jelasakan lawan pian kayak apa nah cara menanamnya ini. Pakai bigi kah, pakai batang kah? Kira-kira karena ini pohon perdu, biasanya mungkin dipatah, Bu lah, terus ditajak lagi. Kaduanya, Bu ai. Bisa dua-duanya. Inggih, jadi pakai bigi bisa, pakai batang bisa. Oh, ada buahnya berarti, Bu lah, kalau pakai bigi. Ada biginya, inggih. Nah, nang ini ngarannya tanaman peppermint. Ulun handak menjelasakan lawan pian manfaatnya nang banyak banar nih tadi. Alhamdulillah, nah, tahu apa, Bu, kira-kira. Jadi manfaatnya itu amun kita nang umum nih. Nang umum nih ini nang paling rancak itu kan ini kawa gasan mengurangi bau muntung. Oh, kayak daun kemangi. Inggih. Nah, kawa mengurangi harum awak. Nah, coba dicium baunya. Makanya ini jadi salah satu bahan beulah permen. Beulah anu, odol, permen, udol ya jua. Nah, jadi ini bahan, salah satu bahan beulah udol supaya bau mint kah jar urang tuh. Kemudian permen, kalau orang Banjar menyebut gula batu. Nah, jadi gula batu ini bahannya. Nah, kemudian jadi di situ Mint tuh, Bu, pedas. Pedas. Nah, rasa pedas jadinya. Kemudian bisa jua jadi permen, anu, bahan permen karet. Ya. Ambah itu bisa jua dibuat di makanan atau di minuman. Nah, bisa jua jadi apa, obat batuk. Maka ada kalo obat batuk rasa peppermint ya. Kan asap mint tuh. Nah, sebenarnya nang umum tuh bilanya kita mencium nang ini nah, Bu ai, 5 menit itu mengistirahatakan utak. Sama kayak kita mencium minyak harum. Iya. Ya kalo, sama kita minyak kayu putih. Nah, nang itu tadi orang banyak kada tahu kalo. Nah, jadi hari ini kita memandirakan manfaat tanaman peppermint. Biar buhan pian tahu, apalagi orang Banjar kan kada tapi tahu. Nah, ini tanamannya dulu lah. Kita andak ke higa dulu lah. Nah, pemulaan, Bu ai, tanaman nang ini itu maampihakan gangguan pencernaan. Nah, inggih, kanapa jadi maampihakan gangguan pencernaan? Karena inya bersifat antiseptik dan antibakteri. Jadi masuk ke dalam saluran pencernaan itu lebih sehat karena merangsang enzim pencernaan. Memakannya pun apakah di kayak lalapan? Boleh aja, nang kayak nang anu nih, nang kayak memakan kemangi boleh. Inggih, bisa jua dicampur ke masakan. Bisa jua jadi hiasan kan dimakan jua. Ini lain racun kan. Nah, nang kedua bisa maampihakan sindrom iritasi usus besar, Bu. Oh, jadi usus besar tuh iritasi kah jar kita tuh luka. Nah, nang ini kawa jua. Jadi bilanya orang luka di apa, besar di perut nih bisa sakit parut. Itu bisa ngalih behira jar urang. Ngarannya itu sembelit. Bisa parut kambung, bisa terganggu pencernaan tadi. Nangapa maka ini kawa maampihakan pencernaan atau iritasi tadi? Karena mengandung apa yo? Nih, mengandung senyawa mentol. Oh iya, itu mentol jadi kan. Kalau senyawa mentol itu memberi efek relaksasi pada otot-otot saluran pencernaan. Harat kalau lain dokter. Tapi kawa menjelaskan. Iya, kawa menjelaskan ya kalo lah. Nah, jadi nang ketiga ini jua kawa meningkatkan kekebalan tubuh. Hah? Bu. Karena apa? Ini kandungannya fosfor. Imun katanya, kalau mun kebal tuh loloksangan tadi kada tagas, kada tadas di lading kan kebal, kalau ini kada lah, imun. Imun tadi pian kada paham dikira kabalan lading lah hai. Iya, hai. Nah, jadi ini baik karena mengandung fosfor, kalsium, vitamin C, vitamin D, vitamin E, vitamin A. Nah, karena mengandung itu meningkatkan kekebalan tubuh. Urang Banua kada tahu, tanamannya haja kada tahu. Han, ulun tahu han. Pas ibu maandak di anu, siapa yu nang tahu komen batakun lawan anak. Kada dam aja, asa kada bisa melihat jua. Jadi melihat pas membaca di Facebook ibu tuh sudah rasa anu, sudah bertanya-tanya nih. Sekalinya hari ini han, han pengetahuannya. Ulun ingat tuh pian pernah memberi ulun daun mint oleh-oleh dari Jawa dahulu. Iya, iya. Cuma pian daunnya aja. Han, ninto tadi. Jadi ulun ini penasaran, inggih. Kemudian juga ini meningkatkan fungsi otak. Nah, relaksasi tadi kalau maksudnya. Iya, karena baunya yang khas. Bilanya bau yang khas itu kan nyaman nih. Lalu meningkatkan fungsi otak karena mencium aroma minyak lawan sepanjang 5 menit itu, selama 5 menit itu meningkatkan memori secara signifikan. Jadi apa, menyegarkan dan mengurangi lelah. Nah, kita mencium banyu kayu putih, mencium minyak harum, asa nyaman kalo. Iya. Nah, ini dicium 5 menit. Nah, asal apa, rutin. Nah, han, itu. Ini kan belum diulah anu sudah liwar baunya. Nah, coba pian cium. Nah, 5 menit cium, cium. Manatak seanu tadi tuh nah sudah seanu nang di pambawahan nih. Nah, pina keras anunya. Nah. Pian handak membawa sebatang bawa kada apa-apa, Bu ai. Jangan sayang dulu kan ditajak aja, nah, ditajak. Kalau sudah ditajak tuh pina bertumbuh nah sini nah hanya dibawa. Kalau pina layu kena. Jadi nang kalima, Bu ai, ini kawa jua menurunakan anu banar nang nah, baunya inggih. Kawa jua, Bu ai, menurunakan awak barat. Oh. Ya kayak apa kan? Kenapa inya kawa meningkatkan fungsi pencernaan? Jadi kalau pencernaannya bekerja dengan baik, metabolismenya itu bekerja dengan baik, maka bisa menurunkan berat badan. Iya. Bilanya kada baik kan tagana haja di parut. Beganal kalo parutnya. Melancarkan sembelit tadi lah. Iya, inggih. BAB-nya lancar. Ini kawa jadiakan teh nang kayak kita teh mawar ya. Ini berarti randam dalam teh. Oh, bau peppermint banar han. Nah, nang kayak itu, Bu ai. Jadi bila ini apa, meningkatkan kekebalan tubuh, maka kawa mencegah virus corona. Cuman itulah kita yang rancak tuh kada tahu ada bendanya, Bu, tapi seberapa porsinya. Jadi misalnya gasan ini berapa lembar, terus anu apa ukurannya tadi. Nah, itu yang dipakai itu daun kan mulai ada daun yang anum, daun yang tua, ya kan, daun yang sedang. Nah, biasanya kan kayak tingkatnya kayak daun kelor. Daun kelor itu kada asal daun kelor aja diambil. Nah, jadi ada nang di tangkai ketiga kah rasanya jar, jangan kada nang di pucuknya banar, kada di bawahnya banar. Nah. Kalau ingat ulun leh, ada jar ubat diabetes lawan undur-undur, tahu lah pian undur-undur? Itu di mana gerang andaknya? Di bawah, di tanah kan. Di tanah. Jalannya beundur kalo leh. Jadi kawan sakit diabetes, makan undur dua ikong, langsung liut, turun kadar gulanya. Nah, jadi memang yang herbal ini kadang-kadang kita ngalih mencari acuan. Nah. Jadi acuannya itu nilai rasa, merasa-rasakan awak. Jadi asa yang penting jangan berlebihan ya kalo. Iya. Karena kadang-kadang bisa ada efek sampingnya. Sama ya. Kayak anu, Bu, kawan tuh nah ginjal, Bu ai. Jadi sedihnya membaca aku di situ bahwa itu seledri, daun seledri, daun sop dijarang, itu diminum banyunya. Ini betakun berapa kali, cuman yang ada tuh kan sekira-kira sekian batang dengan jarang. Air satu gelas dijadikan setengah gelas, diminum sehari dua kali, pagi dan malam handak guring. Nah, itu kan berarti ada batasan anunya. Itu gasan anu, gasan apa, memperbaiki fungsi ginjal. Nah, ini, Bu ai, bisa jua untuk mengusir nyamuk. Oh, iya. Nyamuk kada katuju baunya, jadinya bejauh sama nang kaya tanaman lavender. Heeh, lavender. Nah, kan bila digusukakan daunnya di kulit kan, inya kada katuju baunya. Nah, jadi kawa mengusir nyamuk. Bau, asa bau, ada bau harum-harum kayak itulah, harum itu kan. Sama pulang ini, Bu ai, kawa menyegarakan udara. Makanya jadi bahan parfum semprot. Nah, itu makanya disuling, misalnya disuling orang. Nggih. Nah, amun soal maulahnya ulun kada bisa am, lain bidang ulun. Ulun ni bisanya baulah gari batanak haja ya kalo han. Jadi nang ini ngarannya tanaman peppermint. Jadi salah satu varietas dari tanaman mint. Mint. Nah, ini paling populernya itu, varietas yang paling populer itu adalah yang peppermint. Jadi salah satu varietas dari anu, tanaman mint. Jadi Larang lah, Bu, ini, Bu, nukar sepotnya, Bu. Tangguhi nah berapa nah. Ya kada wani menangguh, tidak pang jauh pikir on Shopee memesan. Iya am, kaina bila ulun anu, bila ulun sampai kena ada urang nak nukar ulun, sugih banar am ulun han. Nah, jadi nang itu fungsinya lah tanaman peppermint. Kalau pang pian ada handak ide untuk membisniskan ini bagus sekali. Jadi misalnya pian beisi tanaman nang ini, pian andak di dalam polybag ya, dijual keuntungannya lumayan. Nah, cuma kenapa ulun kada berjualan tanaman? Karena tangan ulun nih anu nih mudi kada dinginan, aduh, kada dereman. Karena pusaran sebuting aja di kepala. Oh, ada hubungannya kah kan? Ujar, ujar bila pusaran dua nih dereman betanaman, dereman be anu. Haraguan binatang. Inggih, inggih, dereman ujar urang. Ada ulun nih daun sop aja bisa malaman, isuk bisa lunggung dimakan tikus. Han, kada paham jua ulun nih. Nukar binatang nang kaya marmut halus samalaman hilang. Anu kabur diculik, ngapakah kada paham jua. Jadi ulun pekerjaan ulun cukup bewarung aja dulu ya sementara ya. Nah, demikianlah pendengar-pendengar yang setia ya. Jadi itu manfaat dari tanaman mint ini. Nah, jadi bagus sekali dibudidayakan ya. Itu kayaknya misalnya anu apa, puding. Puding itu kan diandakinya apa, strawberry, terus diganya daun mint. Nah, itu nang ngarannya ini nih termasuk unik dan istimewa. Jadi garnish, Bu ai. Padahal anak ulun nih parlunya tiga lembar aja. Cuma urang kada ada bejual. Paksa ulun nukar pohonnya. Ha, itu ngarannya. Terima kasih yang telah mendengarkan. Mudahan bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.